Oke guys, karena sekarang cuacanya udah mendingan, udah cerah ya, salju juga udah berhenti, tapi masih banyak sekali salju-saljunya itu di luaran ya, seperti yang kalian lihat ini. Sangat banyak sekali dan kita harus shuffle ngebersihin itu mobil ya, karena kita mau keluar, mau grocery shopping dulu, so kita harus bersih-bersih dulu guys. Nah, sekitaran mobil udah kita bersihin, mobilnya juga ya lumayan bersih lah ya. Dan kita sekarang mau jalan, kita nggak bisa maju ya, kita nggak bisa keluar. Karena yang di depan itu mobilnya stuck dengan snow. Jadi kita di sini menunggu. I'm laughing at the stupidity of people. Ya beginilah ya guys, kalau snow itu nggak dibersihin, jadi jalanan itu banyak sekali snow dan ditumpuk di mana-mana ya, tuh udah kayak gunung aja. Dan kita nggak bisa keluar. I don't know for how long. Dan akhirnya setelah 10 menit, ya, dan tuh mobil yang di sini nih, they're stuck. Karena dia coba parkir ya guys, dan dia nggak bisa. Tuh. Aduh. Is it slip? Yeah, it's slippery. Jadi udah 2 hari ini snownya nonstop guys. Nah kalau udah snownya banyak begini, biasanya itu lambat sekali ya guys kalau kita traveling di jalanan. Karena itu snownya itu ditumpuk di mana-mana. Tapi ada beberapa daerah juga yang kayak ini, itu snownya mereka bersihin dari pemerintah karena ini adalah salah satu objek wisata di sini ya. Jadi banyak orang-orang yang datang kemari untuk berkunjung. Biasanya sih paling banyak di ini ya untuk summer. Banyak orang yang pada kumpul, piknikan, barbecue gitu ya. Tapi kalau winter begini ada juga sih yang ini yang berkunjung kemari ya, tapi nggak sebanyak yang di summer. Dan biasanya tuh kalau winter itu di sini kegiatannya itu ada yang skiing, terus sliding, jogging, nggak bisa dong jogging ya. Maksudnya apa namanya sliding gitu ya atau hiking. Tuh asik juga di sini guys karena tempatnya itu gede ya. Oke guys, kita udah sampai di parknya dan nama parknya ini Beaver Lake Park. Cukup luas ya. Dan itu yang kalian lihat mereka lagi kalau nggak salah itu cross country skis ya. Ini seru banget deh kalau kita sliding di situ ya. Tapi kita nggak bawa peralatan. I think it's gonna get done. Jadi seperti inilah guys kegiatan orang-orang di sini ya. Kalau udah snow, aduh dingin banget. So kita sebenarnya cuma mau ngeliat-ngeliat di sini aja dan mau grocery shopping juga. We're going shopping, right? Yeah, we It's not are. our destination. No, this is not our destination. It's so cold. My destination is my bed, my warm bed. Dingin banget. Ayo, babe, kita pergi yuk. Let's go. What are you doing?
Jadi karena badainya datang lagi, kita akhirnya buru-buru mau jalan ya guys, karena udah semakin dingin, anginnya kencang sekali, dan kita udah nggak tahan lagi karena tangan itu udah mau membeku ya. Jadi kita buru-buru mau ke mobil aja, mau berangkat. Susah banget ke ini ya, getting around here because it's a lot of snow. Banyak banget snownya guys, dari kemarin-kemarin juga non-stop. Ini 1 jam lalu baru berhenti ya. Nah, karena kita melewati tempat ini, jadi sekalian aja kita singgah ya guys. Kita mau kasih lihat ke kalian, ini adalah salah satu objek wisata gratisan yang bisa kita kunjungi di Montreal. Namanya Mount Royal Lookout. Jadi dari ketinggian ini kita bisa melihat kota Montreal ya guys. Nanti aku kasih tunjuk ke kalian ya. Pokoknya banyak banget. Apalagi kalau summer ya, itu banyak banget yang singgah kemari. Jadi di sini itu tempat orang untuk melihat kota Montreal ya guys. Dari ketinggian ini banyak orang-orang datang kemari untuk melihat view-nya Montreal kayak gitu tuh. You know, you can see the snow settling in. That's cool. Because if you look over there, there's nothing. But then over here, it starts to get cloudy down there. This one is a lot. Yeah, and look, over there, there's nothing. The snow is right in front. That's crazy. Dingin banget. Oke guys, segitu dulu aja stopovernya sebelum kita grocery shopping, karena juga badainya masih on and off ya. Jadi kita takut nanti badainya lanjut lagi dan kita bisa-bisa keseret sama itu badai ya. Dan ya kalau udah snow seperti ini guys, jadi kemana-mana itu susah ya kalau kita nyetir karena serba lambat. Kendaraan juga pelan-pelan ya kalau untuk ini berkendara karena sedikit licin jalanannya. So ya itu dia guys untuk video kita kali ini. Dan aku belum bisa kasih tunjuk banyak ke kalian ya guys, karena cuacanya itu kurang bagus ya. Badainya juga belum berlalu, masih on and off. Dan ya kita mau melanjutkan aktivitas kita aja dulu. Mungkin next time aku mau kasih tunjuk ke kalian apa ya, objek-objek wisata yang ada di Montreal kali ya guys. Jadi ya segitu dulu aja guys. Thank you for watching and I'll see you in the next video. Bye.